Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Cing-nzengc, cing-nzengc, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndorm nziouv baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv muangx haiz. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, oix naaiv diuh nzung mbuox mbuo gorngv cing-nzengc haaix nyungc cing-nzengc. Zeiz nyei oc, mbuo nyei Ziouv za'gengh nyei cing-nzengc haic. Weic naaiv Ziouv Yesu cingx daaih haih tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz liuz bun mbuo duqv bungx nqoi. I^saa^laa^en Mienh se benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Oc, naaiv ninh mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo mingh benx wuov I^yipv Nouh yiem wuov 430 hnyangx. Hnangv naaiv nor ninh mbuo benx nouh kouv haic, ninh mbuo tov Ziouv mbuox Ziouv korv-lienh ninh mbuo, bungx ninh mbuo cuotv. Nor fih hnangv horpc mbuo zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh, mbuo sienx mienv daaih, mbuo yietc zuqc mienv hoic mbuo kouv, mv baac nqa'haav Ziouv Tin-Hungh bungx mbuo cuotv daaih. Nor dongh wuov I^saa^laa^en Mienh cuotv yiem I^yipv Guoqv mingh wuov Kaa^naa^an Deic-Bung nor, ninh mbuo zuqc yangh jauv 40 hnyangx. Zien-zien naaic ninh mbuo haih mingh maiv ba'ziex norm leiz-baaix hnangv taux aqv. Mv baac laaix ninh mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac, ninh mbuo zuqc longc 40 hnyangx cingx daaih haih mingh taux wuov Kaa^naa^an Deic-Bung. Yiem wuov deic-bung-huaang nyei ziangh hoc wuov, Ziouv Tin-Hungh ziouc bun naaiv 10 diuh lingc ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux eix Ziouv. Maiv zeiz ganh jienv ong-taaix gorngv daaih nyei jauv fai ganh jienv wuov I^yipv Mienh njaaux daaih zoux, mv baac naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac aqv. Nor oc, naaiv mienh muoz-doic gorngv mbuox maaih mbuo nyei Ging-Sou nor koi daaih yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'yietv mingh taux 17. Mienh muoz-doic mbuo lorz duqv nor mbuo lomh nzoih doqc oc. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'yietv mingh taux 17 oc. Tin-Hungh gorngv naaiv deix yietc zungv waac. Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Cuotv liuz yie, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz, dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 7000 doic. Maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Naaiv orqc se benx da'faam wuov diuh lingc, dongh ih hnoi mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv orqc. Naaiv Ging-Sou gorngv, haaix dauh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. Da'feix wuov diuh lingc gorngv, oix zuqc jangx jienv longc Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Maaih juqv hnoi zoux meih mbuo nyei hietc zungv gong, mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se dingh gong weic fungx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh baix, meih mbuo nyei saeng-kuv, fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi ceix lungh ceix ndau ceix koiv, caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei hietc zungv ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi, Tin-Hungh dingh gong aqv. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv bun wuov benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. Da'hmz wuov diuh lingc orqc gorngv, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Meih mbuo cingx daaih ziangh duqv suonc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Da'luoqc, maiv dungx daix mienh. Da'cietv, maiv dungx hienx auv hienx nqox. Da'betv, maiv dungx zoux zaqc. Da'juov, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Da'10 se nqa'haav laai wuov diuh lingc orqc, maiv dungx mauv mienh nyei biauv. Maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh baix, mienh nyei ngongh fai lorh, fai ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Nor ih hnoi fin-saeng oix gorngv nyei se yiem da'faam wuov gorngv mbuo mv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Weic haaix diuc mbuo mv dungx la'guaih nyei longc Ziouv nyei mbuox orqc? Naaiv bun mbuo muangx naaiv fin-saeng porv mengh oc. Cing-nzengc, cing-nzengc, maiv hatc maaz tomc qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Cing-nzengc, cing-nzengc, maiv hatc maaz tomc qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Zinh ndaangc yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, taux naaiv norm hnoi Ziouv yaac ziangh jienv. Youc Ziouv aengx oix nzuonx daaih, maiv hatc maaz domh qaqv hlo haic wuov dauh Zaangc Diex. Ging-Sou se yiem wuov Cuotv I^yipv 20 zaang da'7 yiemc, da'faam wuov diuh lingc, Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc aqv, dongh wuov da'faam wuov diuh. Ninh gorngv, maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac aqv. Tov Ziouv ganh dorh yie mbuo, tengx jienv bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv, yaac tengx jienv bun yie haih gorngv duqv mengh baeqc, yaac haih gorngv duqv horpc nyei, bun muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv horpc nyei oc. Dorh ziepc Ziouv. Zanc yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo buatc naaiv diuh lingc gorngv taux heuc mbuo maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Da'yietv diuh leiz-latc fai da'yietv diuh lingc gorngv cuotv liuz Ziouv maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Biux mengh gorngv mbuox mbuo oix zuqc zaangc haaix dauh, kungx zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, maiv bun zaangc zorpc, zaangc camv nyungc zienh. I^saa^laa^en Mienh se hnangv mbuo Iu-Mienh nor, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zoux nouh nyei deic-bung. Mbuo Iu-Mienh duqv Tin-Hungh dorh mbuo cuotv mienv nyei buoz-ndiev daaih sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv bun I^saa^laa^en Mienh sienx zorpc I^yipv Mienh nyei zienh. Fih hnangv nyei, bun mbuo Iu-Mienh maiv dungx dorh sienx mienv nyei eix leiz daaih zorpc Tin-Hungh. Da'nyeic diuh fai da'nyeic wuov diuh leiz-latc gorngv, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx. Biux mengh gorngv mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh, weic Tin-Hungh se doz mbuo maiv maaih haaix nyungc haih dorh daaih beiv fai div duqv ninh. Weic naaiv mbuo maiv dungx zaangc miuc-fangx longc mbuo zoux daaih nyei ga'naaiv. Da'faam diuh leiz-latc fai da'faam diuh lingc gorngv, maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Biux mengh gorngv zaangc Ziouv nyei mienh nyei eix oix zuqc hnangv haaix nor, weic maiv bun la'guaih laengz, la'guaih gorngv, la'guaih longc Ziouv nyei mbuox pien. Hnangv mbuo dorh Ziouv nyei mbuox mingh longc zoux jaav nyei jauv. Yie jangx zuqc lengc jeiv nyei mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo haiz Janx longc Tin-Hungh nyei mbuox longc zoux wuov waaic nyei dorngx. Mbuo ganh zoux waaic mbuo yaac dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih longc, zoux haaix nyungc yaac dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih longc. Aeqv, haaix maaih mbuo Iu-Mienh nor gauh camv deix zinh ndaangc aqv. Mbuo kungx longc waac-waaic fai douc longc zoux zorng-zengx orqc. Loz-hnoi mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, da'faanh nzaeng jaax fai zoux haaix nyungc nor, kungx gorngv laengz waac fai mbuo gorngv ndouv zioux orqc. Mbuo gorngv maaih lungh maaih ndau buatc, maaih mienv buatc. Mv baac dongh deix mienh ih zanc sienx Tin-Hungh liuz nor, ninh mbuo mv gorngv aqv, ninh mbuo gorngv maaih Tin-Hungh buatc nor. Da'faanh yie nzaeng jaax nzaeng mv hingh nor, gorngv maaih Tin-Hungh buatc, dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih longc. Tin-Hungh gorngv, se gorngv mbuo hnangv naaiv longc, dorh Ziouv nyei mbuox longc zoux waaic nyei jauv, taux setv mueiz Ziouv oix dingc mbuo nyei zuiz. 10 diuh lingc se maaih hnangv naaiv. Da'yietv diuh mbuox mbuo gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mbuo buatc yiem da'yietv diuh mingh taux da'feix diuh, dongh mbuo baamh mienh zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv camv jiex. Yiem da'yietv diuh Tin-Hungh nyei lingc mingh taux da'feix diuh. Naaiv benx dongh wuov yietc zaqc nyei dorngc Tin-Hungh, yietc zaqc doix-dekc Tin-Hungh wuov. Mv baac yiem da'hmz diuh mingh taux da'10 diuh, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei jauv se yiem yangh dongh wuov mbuo nyei gorx-youz daaih. Nyungc zeiv orqc, hnangv gorngv taux da'hmz diuh wuov, ninh gorngv taux tongx nimc diex maac nyei jauv. Mbuo baamh mienh naaic mv tongx nimc diex maac fai mv maaih en-zingh bun mbuo nyei diex maac, mbuo dorngc Tin-Hungh. Diex maac goux mbuo, dorh mbuo hlo daaih, mbuo mv tongx nimc ninh mbuo, mbuo dorngc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei leiz yiem wuov. Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc taaih mbuo nyei diex maac. Hnangv nor mbuo buatc da'faanh haaix dauh mienh doix-dekc diex maac fai zoux doqc zoux cunv ki diex maac, maiv tongx nimc diex maac nor, dorngc naaiv diuh leiz. Aeqv, mbuo dorngc Tin-Hungh fih hnangv. Liuz hnangv nor nor, Tin-Hungh ziouc maiv ceix fuqv bun mbuo. Aeqv, mbuo nyei maengc aeqv, yaac mv maaih orn-lorqc, mbuo nyei maengc yietc liuz kouv. Da'luoqc diuh aeqv, mbuo dorngc Tin-Hungh se weic daix mienh, weic mbuo daix mienh zoux doqc bun mienh nyei jauv, zoux hoic mienh nyei jauv. Maaih deix mbuo daix mienh yiem buonv-sin, maaih deix mbuo daix mienh yiem hnyouv. Mbuo zoux bun mienh, yiem mbuo gorngv nyei waac ki mienh fai zoux doqc bun mienh, mienh mun hnyouv. Aeqv, dongh naaiv nyungc, mbuo yaac dorngc Tin-Hungh. Mbuo daix mienh nyei buonv-sin, daix mienh nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv daix mienh nyei lingh wuonh. Aeqv, mbuo dorngc Tin-Hungh, aeqv, Tin-Hungh yaac maiv a'hneiv mbuo. Da'cietv diuh, mbuo dorngc Tin-Hungh se weic Tin-Hungh gorngv heuc maiv dungx hienx auv hienx nqox. Mbuo hienx auv hienx nqox naaic mbuo dorngc Tin-Hungh. Aeqv, mv daan mbuo dorngc Tin-Hungh hnangv, mbuo dorngc mbuo nyei gorx-youz caux jienv, dorngc mbuo nyei mienh caux jienv, baamh mienh. Mbuo da'yietv mbuo dorngc mbuo nyei baamh mienh, aeqv, aengx dorngc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac mbuo zoux. Da'betv diuh maiv dungx zoux zaqc. Zoux zaqc nyei jauv se benx dongh wuov mbuo mauv nyei jauv, mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv. Aeqv, mbuo dorngc Tin-Hungh. Mbuo dorngc Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh gorngv heuc mbuo mv dungx zoux zaqc, mbuo mingh zoux zaqc, mbuo mingh mauv mienh nyei ga'naaiv. Da'juov diuh, gorngv heuc maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Zoux jaav zorng-zengx nyei jauv se hnangv mbuo gorngv gorqv-baeqc fai gorngv waac-huv, lo haaix nduov mienh, nzorng doic, nouz doic, qiex jiez doic, laanh nzorng laanh nyei jauv, naaic dorngc Tin-Hungh fih hnangv nyei. Aeqv, dongh mv deix naaiv Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh mbuo zoux mv deix jauv, aeqv, mbuo dorngc Tin-Hungh. Da'10 diuh gorngv heuc maiv dungx mueic jieqv mienh nyei jaa-dingh. Mienh nyei jaa-dingh naaic maaih ziex nyungc jauv yiem naaiv. Se gorngv mbuo saauv daaih naaic camv. Se mienh nyei jaa-dingh se eix leiz liemh jienv mienh nyei jiem, mienh nyei nyaanh, mienh nyei siou-setv, mienh nyei saeng-kuv, mienh nyei auv, mienh nyei nqox, naaic benx mienh nyei jaa-dingh. Mbuo maaih deix mienh nimc mienh nyei auv bueix, nimc mienh nyei nqox bueix, naaic daaih mbuo mueic jieqv mienh nyei, daaih mbuo daaih zoux zaqc, zoux yietc nyungc zaqc yiem naaic. Loz-hnoi zoux zaqc nimc jai, nimc dungz, nimc ngongh, nimc maaz. Se gorngv maaih deix nimc mienh nyei auv, mienh nyei nqox, guaiv auv guaiv nqox biaux ni. Deix jauv naaic daaih yietc zungv mbuo dorngc Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc. Da'5 mingh taux da'10 se mbuo dorngc Tin-Hungh hnangv Janx nyei waac gorngv mv zeiz direct nyei dorngc Tin-Hungh mingh, mv baac mbuo zoux bun mbuo nyei mienh, mbuo nyei gorx-youz dorngc ninh mbuo aengx caux jienv Tin-Hungh. Mbuo dorngc Tin-Hungh da'yietv se weic mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Dorngc gorx-youz se weic mbuo zoux hoic ninh mbuo fai mbuo zoux bun ninh mbuo. Deix juqv nyungc jauv naaic mbuo zoux dorngc mienh gauh camv jiex. Mbuo dorngc Tin-Hungh se hnangv jangx wingc daaih wuov nyungc dorngc wuov. Mv baac gu'nguaaic wuov deix wuov mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz da'feix diuh wuov, dorngc Dingh Gong Hnoi nyei leiz se weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo dingh gong buoqc zaangc Tin-Hungh, tongx nimc Tin-Hungh, ceng baaix Tin-Hungh. Mv baac mbuo longc norm ziangh hoc mingh zoux ganh nyungc jauv, mbuo yaac dorngc Tin-Hungh. Nor mbuo hiuv duqv gorngv 10 diuh lingc se maaih hnyouv eix leiz hnangv haaix nor longc. Nor mbuo mangc jienv mingh orqc. Da'yietv nyungc, mbuo nyei mbuox se maaih haaix nyungc eix leiz? Da'yietv, mbuo hiuv duqv mienh se weic ninh mbuo nyei mbuox fai mengh hoc nyei jauv. Fih hnangv nyei, Tin-Hungh nyei mbuox caux ninh nyei mengh hoc biux mengh taux ninh se dongh haaix dauh. Ninh nyei fiem-fingx caux ninh nyei eix se hnangv haaix nor. Ninh nyei mbuox biux mengh gorngv mbuo hnangv haaix nor haih caux ninh jiu tong, ninh hnangv haaix nor tengx mbuo duqv longx. Da'nyeic nyungc, mbuox maaih haaix nyungc eix leiz? Weic haaix nyungc mbuox longc jienv? Yiem Ging-Sou nyei ziangh hoc gu'nguaaz cuotv seix, domh mienh daux gaux liuz tengx cuotv mbuox, wuov dauh fu'jueiv hlo daaih ei jienv ninh nyei mbuox nyei eix leiz zoux. Mbuo buatc mienh camv yiem Ging-Sou mbuox doix ninh mbuo nyei fiem-fingx. Mbuo longc Yesu zoux nyungc zeiv. Tin-cai gorngv mbuox Yosepv, Meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Yesu naaiv joux waac maaih eix leiz gorngv njoux Ziouv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh nyei mbuox naaic, maaih ziex dorh mienh naaic mbuo maiv haiz jiex, mbuo mv buatc jiex ninh mbuo, mv baac mbuo haiz ninh mbuo nyei sing-wuonh, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic. Nor mbuo dorh daaih beiv mangc gaax taux Tin-Hungh orqc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh se dongh ziangh jienv nyei Ziouv. Tin-Hungh se nernh jiex nyei Ziouv. Tin-Hungh nyei mbuox se cing-nzengc haic. Mbuo mv haih la'guaih dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih longc zoux waaic nyei jauv, yiem waaic nyei jauv. Dorh Tin-Hungh nyei mbuox daaih gorngv waac-zaanc fai ndouv zioux fai hemx mienh lo haaix oc. Mbuo haiz naaiv deic-bung Janx oc, caux jienv mbuo nyei fu'jueiv oc, haaix ndau fungc deix gorngv God damn aqv. Mbuo dorh mv deix jauv daaih lorz waac daaih hemx Tin-Hungh. Mbuo ganh zoux waaic mv baac longc Tin-Hungh nyei mbuox daaih gorngv Tin-Hungh naaic waaic daic nor. Mbuo ganh zoux waaic, mbuo gorngv Tin-Hungh naaic waaic daic. Aqv, dongh mv deix jauv naaiv mbuo dorngc Tin-Hungh. Hnangv nor se daaih mbuo zuqc yiem Tin-Hungh nyei zioux ga'ndiev. Mbuo guei jiex bun mbuo nyei mingh an Yesu nyei zaux-heh. Mengh dauh mengh ong, korv-lienh caux hnamv an Yesu nyei zaux-heh. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Se yungz dorngx. Mbuo guei jiex muonc mbuo nyei mingh an Yesu nyei zaux-heh. Mengh dauh mengh ong, korv-lienh caux hnamv an Yesu. Mbuo baaux bui nyei oc, mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc nyei yungz dorn. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Mbuo heuc cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc. Se yungz dorngx. Nor, oc, mienh muoz-doic, naaiv fin-saeng oix gorngv taux da'faam wuov diuh lingc. Oc, mv zeiz gorngv se mv diuh da'faam diuh lingc longc jienv jiex, mv baac diuh diuh zungv longc jienv. Mv baac ih hnoi mbuo duqv muangx naaiv da'faam wuov diuh hnangv. Se oc, Ziouv Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc, Ziouv Tin-Hungh bun jienv mbuo mangc yietc diuh yietc diuh lingc buatc hnangv nyei. Mv baac zien-zien nor maaih a'leiz ndoh gaux aqv. Oc, siang-ngaengc waac nor mbuo aengx hoqc jienv mingh nor mbuo buatc Ziouv Yesu njaaux taux 10 diuh lingc porv mengh bun mbuo buatc gauh ndoh. Naaiv oc, nor mbuo haiz naaiv fin-saeng gorngv mbuo mv dungx dorh Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox la'guaih longc weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox za'gengh nyei cing-nzengc haic. Naaiv ninh gorngv taux yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz naaic gorngv dorngc haaix nyungc naaic hemx Ziouv aqv, dorh Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox daaih gorngv. Yiem naaiv Ang-gitv Deic-Bung yaac fih hnangv nyei, Janx naaic gorngv ninh mbuo nzaeng jaax naaiv, ninh mbuo dorh Ziouv Yesu nyei mbuox daaih naaic, yie tengx dauh Janx dorh ninh dorn, ninh mbuo mv sienx Ziouv oc, ninh mbuo sienx wuov Maali. Naaiv oc, naaiv dauh dorn duqv 15 hnyangx aqv. Naaiv ninh nyei nqorngv-famv maiv nangc henv nor, ninh mbuo hnangv gorngv oc. Ninh duqv 15 hnyangx mv baac ninh gorngv nyei waac zoux nyei sic se hnangv 4 hnyangx fu'jueiv fai 3 hnyangx fu'jueiv nor. Maaih deix naaic ninh maaih qiex jiez ninh nor, ninh maaih heuc, Ziouv Yesu aah! Hnangv naaic heuc. Nor maaih hnoi yie haiz ninh hnangv naaiv nor kaatv, yie porv mengh mbuox ninh gorngv, mv dungx dorh Ziouv Yesu nyei mbuox daaih hnangv nor kaatv. Naaiv se maiv horpc, maiv zuqc dorh haaix nyungc daaih kaatv. O, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mv deix caamx lauh mv haiz ninh dorh Ziouv Yesu nyei mbuox daaih kaatv aqv. Hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic, mbuo maiv dorh Ziouv Yesu nyei mbuox daaih kaatv nor, maaih deix mbuo hnamv daaih gorngv, O, yie mv duqv longc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox zoux dorngc. Zeiz nyei oc, mbuo mv duqv kaatv Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox, mv baac ziex nzunc mbuo haih longc Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox zoux dorngc maiv taaih Ziouv. Se hnangv haaix nor longc nor, naaiv nor da'nyeic nzunc mbuo muangx wuov fin-saeng gorngv oc. Oc, mienh muoz-doic, dongh mbuo oix bun nzaanx doic naaiv, mbuo aengx daaih baaux naaiv diuh nzung yiem mbuo nyei baaux nzung sou da'nyeic naaiv, se bun mbuo jangx jienv Ziouv Yesu nyei mbuox se za'gengh nyei cing-nzengc haic. Weic naaiv mbuo lomh nzoih nyei daaih ceng Ziouv. Ziouv nyei mbuox za'gengh nyei cing-nzengc haic. Weic naaiv mbuo gengh nyei hnamv Ziouv. Oc, se ih hnoi gengh nyei laengz zingh mienh muoz-doic, meih mbuo yietc zungv nyei lomh nzoih nyei daaih caux jienv yie oc, juangc jienv hoqc naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo za'gengh nyei bieqc hnyouv hiuv duqv gorngv Ziouv nyei mbuox se ndongc haaix cing-nzengc, bun mbuo taaih Ziouv nyei mbuox oc. Zaqc orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv liuz da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih muangx fin-saeng gorngv, buatc jiex naaiv mingh aengx buatc jiex oc.